Gukunda ni kimwe mu bintu bifata ikibanza kitari gito mu buzima bw'abantu. Niyo mpamvu iyo bitagenze neza kuwukunze bishobora kwica ubuzima bw'umutima wiwe mu buryo bwagutse. Ikibabaza kurusha ibindi ni ukuba mu rukundo ariko umuntu ukunda atari uwawe cyangwa atagukunda nawe uko bikwiye by'ukuri. Narabemereye kubaganiriza ku masije y'urukundo kuko hari abagiye barabisaba. Akamo kanyu barakumvise. Bana natwe iyi minota ndwi. Ni Femi TV, namwe utarakora subscribe yikore, fyonda kuri buto subscribe cyangwa s'inscrire mu gifaransa, hama tubandanye ukaba uri mushasha ikaze. Mu gukora iyi nkuru twifashishije urubuga rwandika ku nkuru z'urukundo Elcrima. Tubona bimwe mu bimenyetso bishobora kwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo atari uwawe cyangwa gukunda by'ukuri. Ngibi bimwe mu bivyo cyane cyane ikindwi n'iki 11 ni ibimenyetso ubonye udakwiye kwirengagiza wocu ufata ingingo. Duhere ku cambere, hari ibintu byinshi adaha agaciro. Umuntu agukunda by'ukuri aha agaciro buri kintu cyose cyerekeranye n'umubano wanyu. Ashaka kukwereka gahunda ziwe nawe ukamwereka izawe, mukanungurana ibitekerezo mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Niko biri. Niba uwo mukundana adashishikajwe no kwita ku mibanire yanyu, wosi uwawe. Ikimenyetso cya kabiri, ntakunda kugutega amatwi. Akenshi iyo umuntu afise uwo bakundana aba yumva yo mubwira ibintu bitandukanye, yaba ibimushimishije cyangwa ibimubabaje. Niba uwo mukundana ataguha umwanya ngo akumve igihe ufise ibyo ushaka kumubwira, uwo nawe ntaba kwitayeho ku buryo wogira icizere cy'uko ari uwawe. Icya gatatu, ntiyigera kwereka ko uri uw'agaciro. Mu rukundo rwa nyago buri muntu wese aba yumva atewe ishema n'uwo bakundana, ndetse akaba yanamwereka kenshi ko ari uw'agaciro kenshi kuri we. Niba uwo mukundana gufata nk'umuntu asanzwe, ukabana ntaho utandukaniye n'abandi bantu bose azi, uwo si uwawe. Ntabwo agaragaza ko agukeneye cyane. Umuntu agukunda aragukumbura, agukenera kenshi kurusha abandi bantu, akwisanzuraho mbere ku buryo uba uri umuntu nkenerwa buri munsi kuri we. Niba ubona kuba uhari cyangwa udahari byose ari kimwe, uwo muntu ntabwo aba agukunda byotuma ugira icizere gihambaye. Ikimenyetso cya gatanu, aba yumva ari wewe umukeneye cyane. Mu rukundo ni ugukenerana. Umuntu yibaza ko umubuze wosara cyangwa kumva ko ari wewe gusa wamumukenera, ntabwo aba akwiriye gukundwa. Igihe agifise iyo myumvire, urukundo ni urwa babiri. Nta ejo hazoza hanyu mwese mwiyumvirako cyangwa muvuganako. Mu gihe ukundana n'umuntu ariko mukaba mutigera mwiyumvira kuri ejo hazoza n'uwo muntu,